Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viral bak media sosial musibah yang menimpa saboh dayah di Aceh Barat. Santri disiram ie japli yang katanya oleh istri seorang pimpinan dayah. Nyan jeuet keu pelajaran bagi geutanyoe mandum, utama jih para pimpinan-pimpinan dayah, bahwa perlakuan lagée nyan, jika pun na namiet salah, nyan geutanyoe salah rayeuk. Langkah yang harus tatempuh apabila memang namiet nyan beutôi-beutôi salah adalah, nyoe kira-kira han ék lé tabina, han ék lé tabimbing, han ék lé tadidik, adalah tahireuen chik, tapuwoe, tajok pulang. Nyang bék nyang keu lagée nyang ka keujadian nyan. Nyan apapun cerita, geutanyoe dapat dijerat oleh hukum. Hai, himbauan lôn kepada mandum pimpinan-pimpinan dayah di Aceh, bahwa geutanyoe harus taarahkan, harus taingatkan keluarga geutanyoe dan gurée-gurée santri, jangan sekali-kali bertindak ya lagée-lagée nyan. Oh, salah ipiep rukok, apalagi aneuk inong. Bék takot ôk dan bék tasiram ie japli. Sabab nyan langkah nyang kurang edukatif. Nyang leubeh paih, meunyoe han ék lé tapike, hei ureuëng chik jok pulang. Nyan keuh lôn musibah lagée nyang keujadian uroe nyoe bak dayah di Aceh Barat. Selain dapat meruntuhkan martabat dayah, juga dianggap bahwa nyan adalah satu didikan yang tidak edukatif, hukuman yang tidak edukatif. Maka tanyoe mandum harus hati-hati di dalam menghukum santri-santri yang salah.